Bokajan Police Station kaparlo Sukhanjan along kedamtang Jangmi niphai 24 arni hum 21 akulat ahem me kecho pangjir thang anpinlo. Sukhanjan Krongpli tovar kachekok adunghet kedo akulat along menmen ahem arum along pen me kethurvur ajok angton pen hum 21 akulat me chothailo. Karbi Anglong Live kelang atum aphan kardom pajirlo. Non neli kedo ke dak Sukhanjan rongsopi ahavar lo. Non het jong dak Sukhanjan along kulat hem me kecho pen ajok dak pen an huri sailo. Nanglitum labangso screen along pen theklongpo, monit atum aphan dak chingkinpiklo, ekdom kadokave chibor pronglo lapen halapu fire brigade sitame non nanglebomlo, kepamebi aphan bor-ibomlo monit atum, lapen dak police lapen dak fire brigade kadokave sitame nangletanglo. Non nelitum nanglitum adung an nangkepaklang aphan nelitum bor-ipo, non adung an damsinang haladak ko-an tong hum ko-an tong kulat me kecho lone lapen kopipi tong kecho lone lapen kopipi tong kenahok lone kadokave nanglitum aphan klardak kepaklang aphan adung an palesinang. Lapen la monit atum kachiterekji aphan kabor-i lapusonsi dolo. La nanglitum screen along theklongpo. Pharo pharo suri suri amonit ladak nangchingpromtanglo. Lapen non adung an nelitum le dokdoklo, nanglitum aphan paklangpo. Nanglitum aphan live jo, live hem me kecho, mane dak live me kecho lapuson nanglitum aphan paklang aphansi nelitum aphan bor-ilo. Lahenlo me kecho adim lo, dak Sukhanjan, lapu ihin ke hospital lo, Life Care Clinic Hospital lapuson lo, ladak ke Sukhanjan area lo, ladak Baroda Bank ATM sitame dak do, ladak lahenlo kulat dak building do, dak hum pho ne hum throk ne akulat do, lahenlo nanglitum aphan klardak paklang thekthedetlo sitame nanglitum aphan la lang paklangbom-iklo. Lang-iktha nanglitum aphan live lo. Non ladak fire station, dak police atum sitame nangletanglo. Pen un-an ke police atum lapen fire brigade atum me kepame aphan bor-itang, bor-iponbomlo, nanglitum aphan la paklangpon lahenlo. Me kecho ahut book stall akulat, tailor akulat, gari kejor akulat, phole phokok kejor akulat, lekroi akulat, ayurvedic dawai kejor akulat, keng-op akulat, electrical akulat penpen monit kedo ahem haihui anta me chothailo pusi lakhaponlong. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.